IFM News. Alright, kabayatan ng mga idol, intimampay iti sa Balya Damag, manipod apo kani Idol Spider Rodas. Gobyerno Probinsyal ti Ilocos Norte, Immawag iti Publiko Kontra forest fire. At yung report ni Idol Spider Rodas. IFM News. Immawag ti Gobyerno Probinsyal ti Ilocos Norte iti Publiko makipagkaykaysa iti panangliklik iti forest fire halpasan iti na ODI insidente iti kakaywan iti ili ti Pidig ken Vintar. Imbaga ni Gobernadora Cecilia Araneta Marcos na dakkel iti papel iti Publiko nang nangruna digiti mong misbisita iti banbantay ken kakaywan. Inawis na digiti umili ken bisita asaan mga ibeleng iti beggang ti sigarilyo gapot na lakapagkapuan ti forest fire. Impalagip ti Gobernadora nga iparit digiti linteg akas ti Republic Act 9003 wenno Ecological Solid Waste Management Act, Republic Act 8749 wenno Clean Air Act ken Republic Act 3701 wenno Anti-Forest Destruction Act ti open a burning ken negligent a panang pagapu iti puor. Adamit ti Ilocos Norte Environmental Code of 2007 wenno Provincial Ordinance Number 056-2007 amang pabileg ti panang salaknib kadagiti kakaywan iti probinsya. Para TTIFM News, Idol Spider Rodas, Tatak RMN.